teraz jeszcze poczekaj na chwileczkę, jak możesz, Olu, jeszcze to cofnij. Proszę Państwa, pozwolę sobie na taką maleńką prywatę. Czas leci oczywiście, głowy mamy coraz bardziej blond, to tego się nie da ukryć. Natomiast jest to dzisiaj moja córka i chciałabym napisaną dla niej piosenkę zaśpiewać. Agnieszko, chodź do mnie, będzie mi raźniej. Mam nadzieję, że się nie pobeczę. No bo tak, tak lata lecą. A wy się też, chłopcy, szykujcie, bo też zaraz tutaj do nas podejdziecie, bo inaczej sobie nie wyobrażam. Poproszę. Chodźcie, chłopaki. No, urosła. To było dawno, dawno temu, a brzmi jak bajka na początku. A na tym zdjęciu miałaś katar, a tu byłyśmy wtedy w blondku. Zdmuchnęłaś świeczkę na swym torcie, wszyscy radośnie klaszczą w dłonie. To jakby wczoraj, tylko czemu dziś moje włosy toną w środzie. Nie wyszepczesz mi do ucha ważnej sprawy, nie zakręcisz na dobranoc żadnych loków w moich włosach, nie przybiegniesz do mnie w nocy roześmiana pięknie bosa, nie przyniesiesz mi na niby czarnej kawy, nie poszukasz na dobranoc bezpieczeństwa w mojej dłoni, bo 30 razy opadł kwiat kwitnący na jabłoni i 30 razy była już Wielkanoc. Jak z bicza strzelił kalendarze, jeden za drugim szły do śmieci. Adam, chodź do nas. I wkrótce nam przybyło święto, bo ja mam wnuki, ty masz dzieci. A ty przy pierwszej kurzej łapce także zatopisz się w zadumie. Zawrócisz kiedyś, jak ja dzisiaj, cichutko, smętnie przy albumie. Daj się kawałek. Nie wyszepczesz mi do ucha ważnej sprawy, nie zakręcisz na dobranoc żadnych loków moich włosów, nie przybiegniesz do mnie w nocy roześmiane pięknie bosy, nie przyniesiesz mi na niby czarnej kawy, nie poszukasz na dobranoc bezpieczeństwa w mojej dłoni, bo 30 razy opadł kwiat kwitnący na jabłoni i 30 razy była już Wielkanoc. 30 razy była już Wielkanoc. Razy. To ja jestem bardziej dzielna. Serdecznie życzę wszystkim Państwu, żeby dzieci, wnuki przychodziły na Wasze wieczorki, żeby było tak fajnie i rodzinnie. I na zakończenie bym chciała piosenkę taką, wybaczcie poetom, a rozdałam takie karteczki do reperu, jeśli Państwo będą sobie życzyli, prawda, jeszcze to bardzo chętnie, myślę, że to tak ładnie może zabrzmieć. Wybaczcie, wybaczcie, wybaczcie poetom, że słowy ma smak, czasem wódka czy sok. Gdy mocno uwiera ten tłok pod powieką, od zmroku po świt i od świtu po zmrok. Wielkie słowa z patosem albo czułe
szeptane gniecie w dołku, zatyka kac do kucia nad ranem. W nocy niebo nadzieją wątpliwości o świcie, komu duszę powierzyć, kiedy boli tak życie. Wybaczcie, wybaczcie, zapraszajcie poetom, że słowy ma smak, czasem wódka czy sok. Gdy mocno umiera ten tłok pod powieką, o wzroku po świt i od świtu po zmrok. Wywrócone kieszenie żaden grosz nie zabrzęczy, za ostatnie złotówki mają tomik swych wierszy. Życie moje i twoje w megaforach szeptane wykrzyknikiem milczące gdzieś w tawernie nad ranem. Wybaczcie, wybaczcie, wybaczcie poetom, że słowy ma smak, czasem wódka czy sok. Gdy mocno uwiera ten tłok pod powieką, od zmroku po świt i od świtu po zmrok. Wybaczcie, wybaczcie, chociaż ten myk pierwszy. Albo kupcie czasami ich wiersze. Ania Tomiczek, bardzo dziękuję przyjaciołom, którzy zaprosili się do tego. Basia Kornelu. Danka Jaworska-Malicka. Radek Kaniewski. Marek Mikołajczak. Tomek Darocha. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Proszę Państwa, Pani Wanda, jeśli Pani pozwoli, przepraszam. Jest tu jeszcze między nami jedna osoba, jakiej należą się podziękowania. Myślę, że Pani się zgodzi. Po raz pierwszy w tym salonie. Już płaczę. Pani Grażyna Krawczyk. Kochamy Panią. Dziękujemy za wszystko. Dziękujemy. Przyjaciel artysty. Przyjaciel, mecenas. Wsparcie, pomoc, przyjaźń, opieka. Wszystko, co możliwe. Kocha sztukę, kocha artystów. Wspiera nas od lat. Dziękujemy bardzo.